Me di cuenta que aman los slimes. Y hace días probé uno que salió horriblemente mal. Creo que me estafaron. Todos comentaran que probara otro, así que tengo fe de que este sea un slime verdadero. ¿Qué tienen los slimes que son tan adictivos? Así que mira lo que tengo aquí, bebé. Otro slime. En este tengo fe de que sí sea un slime verdadero. Este se llama Adornos Crujientes Dice que huele a limón. y tiene como diamantes. Vamos a abrirlo. No. Soy estúpido, soy estúpido, soy estúpido. Me cayeron todos los brillos. Vamos a ignorar que me quedé sin slime. Aquí está. Este está pegajoso. Increíble. Este sí es slime. Vean esto. Wow. Este sí es un slime. Y si huele a limón. Me encanta, me encanta. Ok. ¡Ah! ¡No! ¡Se me cayó! Suscríbete para comprar millones de slime más y probarlos.